Александр Чайковский хӑйӗн хайлавне ҫырма ытларах материал пуҫтарас тӗллевпе Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавма хутшӑннӑ ӗҫ ветеранӗсемпе тӗл пулчӗ. Ҫак пулӑмсемпе ҫывӑхрах паллашни, вӗсен аса илӗвӗсене итлени чуна хумхатрӗ, палӑртать композитор. Ҫав окопсем, траншейӑсем чавнине хӑй вӑхӑтӗнче пымӑҫне шкулта кӑна вӗренетӗп, мана мама каласа паратчӗ. Елена Порфирьевна Яклашкина, это Тӑвай районӗ, Тӑвай районӗнче окопсем чавнине мӗнле йывӑр пулнине каласа паратчӗ. Киле каймасӑр тетчӗ вӑл, ҫантах ҫывӑраттӑмӑрччӗ, ҫывӑраттӑмӑр тет, улӑм саратпӑр та ҫанта ҫывӑраттӑмӑр тетчӗ. Вот ҫав сӑмахсем мана питӗ халь шутласа та чуна пырса тивет, хумхантарать. Тӗлпулӑва видеоҫыхӑну мелӗпе республикӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчи ӗҫ ветеранӗсем хутшӑнчӗҫ, хӑйсен аса илӗвӗсемпе паллаштарчӗҫ. 96 ҫулти Любовь Егорова вӑрҫӑ кунӗсем асран тухманнине палӑртать. 40 градуслӑ шартлама сивӗре ӗҫлени, алӑсем шыҫса кайса юнланса пӗтни паянхи кун та куҫ умӗнче тет вӑл. Ҫак самантсене калаҫӑва хутшӑнакансем куҫҫуль витӗр итлесе тимлесе ларчӗҫ. Ой. Ой, мама пришла! Ребятушки мои, как я по вас соскучилась. А я ненадолго вас покормлю и снова на работу. Кузьма Трифонов сӑр чиккисене чавнӑ чух 9 ҫулти шӑпӑрлан пулнӑ. Апла пулин те ӗҫрен хӑраса тӑман. Ялти арҫынсем ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ май 9 ҫулхи арҫын ача лашапа ялтан хӗрарӑмсене ӗҫ вырӑнне турттарнӑ. Лашине те пӑхмалла-ҫке. Хам апат ҫиме лариччен лашана ҫитереттӗм, тет ветеран. Декабрӗнче, 41 декабрӗнче представитель килнӗ районтан. И ҫурать каждый килех ял пирӗн, это Таликовский район. Эп шутларӑм, шутларӑм, а эп кайма пултарап. А эс мӗн тума пӗлтӗн? Ну, вырӑсла ыйтать, вырӑс вӑл. Мӗн Ну, эп лашапа, лашапа ӗҫлеме пултарап. Килчӗ, это кружка записи тӑвать. Значит, фамилия, имя, отчество. Главное, ыйтмасть, сколько лет сана. Александр Чайковский кашни пулӑма тимлӗн итленӗ май ҫак пулӑмсем ҫӗнӗ хайлав никӗсне кӗрессине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.